tekɛ lua̱ŋ diɔ̱ɔ̱k in di̱i̱t. Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Gua̱di̱n ci lɔcdä tɛth täämɛ. Kä tɛth lɔcdä kɛ lua̱ŋdu. Kɛ ɣöö ci mucku ti tiɛɛni Gua̱di̱n cikɛ yop. Ci kɛn bɛ la̱r tɛ̈th lɔaac täämɛ. Kɛn tɛ̈th lɔaac ɛmɔ ŋa̱a̱th jɛn ɣöö biɛ dɛɛk kä kɔn diaal kɛ lua̱ŋdu kɛ ciötdu mi la Kuɔth. Mɛn bä la̱r. Bä tɛ̈th lɔaacdä bä la̱r kɛ diit. Kɛ jɔak bä ci wä ri̱n riɛt kɛɛl kä diit ɛmɔ kui̱ ɛlɔ̱ŋ. Nɛy ci kɛn da̱r ɛ kumɛ. Mä go̱o̱r ni diit kɛ ni diit. Mä go̱o̱r ni riɛt kɛ da̱r riɛt. Bä ci gua̱a̱th jɛ wä. Kɛl ma wuni jɛ. Ɛn täämɛ ji̱ Kuɔth. Duŋ cɛ ku la ɣöö ci kɔn tha̱a̱ŋni ci kɔn kɛ mi̱eth ɛlɔ̱ŋ. Dee kɔn ku lɔ ruac ɛlɔ̱ŋ. Kɛn di̱t lɔcdä ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee Kuɔth dee kɛ di̱t. Kä di̱t lɔcdä ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee ruac ɛlɔ̱ŋ. Ɛn jɛn. Ɛn bɛ nhiam ɛn bä la̱r. Ala ɣöö ɣän ŋa̱ckɛ ciötdä ni wänkä kɛ tha̱a̱ŋ guäthni kuackɛ ɣä bä. Ɛn jɛn. Kɛ nhiam bä ciötdä bä la̱r yɛ. Ciötdä cɔalɛ Buɔl Nyuɔ̱ɔ̱r. Ɣän lɛɛt kä Mathia̱a̱ŋ. Ɛn jɛn. Yɛn cu ŋa̱c ɛn ɣöö ɣän nyimandun kä Mathia̱a̱ŋ. Kä ɣän mandun. Ɣän cä ben wi̱c kɛ da̱k thuaak. Cä ben kä nyin nyaŋ. Cä ben lɛt thi̱n bä ɛn tɛmɛ. Ni ɛn tɛmɛ ta̱a̱ lɛt thi̱n. Cä ben wi̱c ɛn guɔ̱ɔ̱mɛ. Kä lar la a pa̱a̱k kɛ dɔ̱ŋ ŋäc tha̱a̱ŋ duun. Ɛ kɛn i̱ tëë däk ɛn ciötdä däk ɛ ti ŋuɔk. Ɛ mɛ ruac ɛ man di̱t ɛ nɔ duɔl ɔ tuɔɔk kɔɔrɛ kɛ ɣöö ci lɔcdɛ jäl kɛ ɣöö ci nyaatdɛ jɛ lɔc jiɛɛn. Cɛ tɛɛr ciɛ däk ji̱ wa̱a̱ däk ɛ ji̱ luaak Kuɔth. Kɛ kui̱ ruac Kuɔth kɛ ɣöö tɛɛr lɔcdä kɛ kui̱ ruac Kuɔth. Jɛn ɛ kuäär an la jiök ɣöö nɛ ciɛ bi näk kɛ la̱r. Cuarɛ yɛ bi tuul la. Ni kui̱ leer kɛ bɛ di̱t la. Wëë lɔcdun. Jɛn man di̱t la duɔl ciɛ jɛ liɛw nɔ. La luɔk la kuäär. Ni bɛn Gambɛl. Gambɛl jɛl ɛlɔ̱ŋ. Ni man di̱t liŋ jɛn kulɛ jal lɔcdɛ mɛ ci nyaatdɛ cɛ lɔc jiɛ. Kɛ dee nɛ jiö lɔcdɛ ku dak yɛ kui̱ ruac. Ɛ kɛ jɛl. Wa cɛ gua̱dun tuɔ̱k. Amen, ji̱ Kuɔth. Ma di̱t mɛ. Ɛ history. Ma di̱t pay wä. Ɛ history. Kɛ nany cɛ cu ci nɛ jiɛn kä par yiër mac thaak. Ci nɛ wä ni kä kɔt wieth kɔn bä nɛ yɛ kuɔth. Wɛ kua̱k ya wi̱c ɛ luny. Cɛ na kɔn la ruac Kuɔth bɛ nɛy ti cɛ na dhieec. Yɛ kɛ ri̱i̱k. Kuɛ pastor la cɔɔlɛ. Wanɛ mɔ kä luäär. Cɛ nɛy la wä. Mani mɛ ci närɛ yɛ jiö närɛ ran kuɔr thɛn. Ci närɛ yɛ jiö nɛnɛ. Nɛ ku ŋu ci li̱p kɛ ɣä kɛɛl ɔ. Cäŋ kɛɛl lɛ nɛ kun lɛ wä ben. Bikɛ lɛ bi loc kä yɛ. Ɛnɔ, mani mɛ ci na loc kuɔth. Ci wä kɛ jɔɔr. Nyɛn go̱o̱r a dee ɣa̱c. Man kɛ luam a yan ni nyan nhial. Go̱o̱r wä dil guam tɔɔt bɛ rit. Nyan nhial, man kɛ luam a yan ni nyan nhial. Go̱o̱r wä dil. cäŋ ti ji̱ gua̱a̱r. Ci piny kɛ yiëë ji̱ gua̱a̱r. Wa ti kɛ cäŋ cakɛ ben ti ji̱ gua̱a̱r kɛ pal kɛ kui̱diɛn. Dee min mi gua̱a̱r. Ci tuŋ nhiamda. Ci lat piny kɛ. Amen. Min dee kun lar kɔn. Kop jɛ la ti diaal jal. La ɣöö rɛy ni̱ni, rɛy run da̱ŋ jɔk tëë ta̱a̱ thi̱n kɛ. A luɔt ɣöö kä kɔl i̱ thɔŋ mi. Ɣän te Kuoth thil a te luɔt. Ɣöö ci puɔ̱ny ni jɛ kual. La kual ti jal. I̱ cɛ kam kual kuany kɛ guɔ̱ɔ̱r cäŋ lɔ̱ŋ dee ni. A ni cä wä cik la riɛk lo̱ŋ. Ni dhuaar thɔŋ ni. Ɣän ta̱a̱ kɛ run jɔk. Cɛn kur ni. Guɔ̱ɔ̱r bi wä la. Min bi wä lat bi̱i̱dɛ. Mi thilɛ jɛ thi̱n, ci dee wä luɔ̱ŋ alɛ. Jɛ dee mi lar ni walɛ ci nɛy kɛ pal. Kɛ kɔn ŋɔt ni ji̱ kɔn, ji̱ pal ni ciaŋ Kuoth kɛ kuany kɛ Kuoth. Kɛ kɔr ni̱ni da̱ŋ bi̱i̱ jɛ wä jɔk. Ɛn wä jɛ kɛ la wä la ben. Ji̱ kɛ ben, la na gui̱c dɔ̱ŋ cɛn ɛ. Wä tin wä la rɛy ni̱n dee tɔ̱. La kɛn ɛ ben. Ɛ min dee kulɛ tiɛm kɔn. Ɛ wä kɔn pal. Kɔn kɔn kɔn. Kɔn i̱ tɛ wä ni. Ɛn jɛn mi la kɛ kä bar mɛ kä ŋa̱t kä wä ni kɔn. Ɛn täämɛ ɛn bia ku gur kä ɛn täämɛ bä tok kɛ elder. Wä elder ci lɔc tɛth bä ku wä cɛ ben kä cä liŋ wä run bɛ close. Kan ŋa̱c ni wän ka yiëë wä cɛ ben täämɛ. Wä elder kä wä ni cɛ bi raar bä cɛ ben täämɛ. Go̱o̱r wä kɛ dɔɔr kɔ lar kɛ nhiam ber wä kɛn tɔ. Go̱o̱r yɛ bi ran a lar i̱ ciek kɛ kɛn min. Kɛn ti wan bi. Wan kɔn lar mar kɛ di kɔn di. Ya, jɛn mar kɔn rɔ jɛ buɔm. La mi ci di kaŋ guɛn ni. Ci kɔn di ŋuan di kɔn di. La kuɛ ku. Ba. Lo ci kɔn di la kɔn ŋuan di kɔn la. Ma ci ku de su la. Dɔŋ kɔn di la kɔn jɛn. Cäŋ ni bɛ cä ruac pan mɛ. A wal dee ruac loŋ. Mɛmɛ dee kɔn ruac ni kɔn kɔn yɔl a nan tɔ̱. La ci kɛn dee ma thok kɛ ci dee kɔ kiɛn kɛn nyɔk kɛn kɛn mɛ ci jɛn jɔk ci jɛn nɛn nɔŋ. Ɛn thilɛ ɛn nɔŋ ni ci dee jɛn ŋuan ba rɔ kɛ ci kiɛn ci kɛn kɛn kɛn. La wä ci dee kɔ la nyɔk kɛn ben guam ci diaal dee la. Ɛn ta̱a̱ rɔ bä. La ni gurun waŋ lɔŋ a pay la kɛ ni waŋ la kan la kan kɔ. Ka bɔt ti jɛ kan kan la. Kɛ dɔ Mëë cä jal kɛn kap i̱ kä kui̱ kɔn i̱ dee kɔc. Cua jal kɛn. Mɛ dan bɔ cä guic la bumɛ lɔŋ wee dee cuŋ gua̱a̱. So cua gɛr tɔt thi̱n, cua nyɔŋ ni ɛ yɛn. Wee dee jal bä cuŋ ni mi jiäkä ba jɛ can, ba jɛ can mal. Bä thi̱n ni gua̱a̱ ba jɛ. La wee bä ben ɛ kur mi. Wee cɛ car bä dhil ben cäŋ bä jɛ kɛ bec. Mi lar jɛ nɔ kä jɛ wee di. Wee cɛ bi cɛ rɔɔdɛ cɛ thi̱n wee lar jɛ ci kɔn bi jiök Kampala luaak Kuɔth. Ɛ ram kɛl thi̱n kɛn ɛ cɛ la ci na wä jiök Kampala luaak Kuɔth. Kɛ kɛ cɛ la wä nɔ kɛ rɔ cap thi̱n. Ŋuɛn wä bä dhil cok cäŋ na nɛn kɔn bɛ cäŋ cok thi̱n. Bɛ cok dee bɛc la ca nɛn mɛn cua mi kan mi ka cɛn nɛn. Lɔ cɛ jɔɔc cok rɛ wan. So cɛ go̱r bä dhil cok cäŋ bɛ dhil cok nɛ cok. Kɛ nɛ Yecu ti go̱r wä dee kɛ la. A cɛn bi ni wä ba wä cɛ. Kɛ jɛ ni wä cɛ ni na. Kɛ lɔ ya tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ rɔ Kuoth kɛ kui̱ jɛ ni dee kɔ. La wä ɛn wä ci kɔn kal mi ci guru nan jɔk. Kɛ yɛn ni yɛn wä wan. Dee rɔ jɛ mɛ dee jɛ lar ci. Jɔk cɛ ram. Kɛlɛ kɔn gua̱th ti ŋuan ti dee kɔn ruac kɛ ti min ti go̱o̱r la nhɔk a yɛ dee nɛy dee ŋuak liŋ kɛ. Ti ni kɛn ŋäth ɛn min ŋa̱th ɛ dee lar kɔn ɛ wä pal tëëk kɛ luaŋ. Dee jiaŋ ɛn la ɛn kɛ ruaat. Kä luak Kuɔth an gɔ̱r nɛy ti nyin ŋuan. Dɔ̱ŋ ciakɛ nɛn, ciakɛ liŋ, kä nyin yɛn. Kä yun bä ti buny mɛ bɛl. Rin raan thiec bä kä ŋu ci ben wut mɛ kärɔadɛ. Nɛy ti ŋuan kani. La nɛy ti Kuɔth kiɛ nɛy ti kɔn nɛy ti wä nɛy ti kɛɛl. Dee nɛy ti cop, dee nɛy wäl cop kä department ti ji̱. Ɛn tɛɛ. La ŋuan a lo̱ŋ kä ji̱ luak Kuɔth. Mi gua̱th bikɛ bä la yɛ kuɔth dee la kɔn bik ŋuan a lo̱ŋ. Duno Kuoth. La nɛ mɛ canɛ jɛ ŋa̱c. Ala Kuoth tëëkɛ lat mi lɛ dee kärɔadɛ. Mi dee duɔ̱ɔ̱r mi gɛy buk dee ɛ lɔ. Rɛy kär nɛn ti nyin ŋuan kɛ do̱r cuɛ guath. Kɛ guäth mi cɛn ŋäc ɣöö dee dhil naŋ cɛn mi bac kɛ lo̱o̱ tɔ. La cɛ ben jak nɛnɛ. Cɛ ben cuɔt kä nɛy ti ŋuan ti cɛn dee luäŋ kɛ jɛ kɛ ruɔ̱n jɔakdiɛn. Gua̱a̱rä kɛ yio̱w. Kɛ run da̱ŋ rɛw tëë yio̱w ruɔ̱n jɔakdiɛn. Cua ben wä kɛ rik la. La wath thi̱n bä ŋuɔ̱t bä yɔr ni kɛn yio̱w thi̱n. Duno cɛn ŋäth dee wä thi̱n thilɛ kual thi̱n mi tɛ̈ɛ̈. Ŋut tin jak ŋa̱k wä kɛ rik la. Ɛ wä wut bɛ thil tekɛ kut yɔk kɛ jɛn ba dɛm kut i̱ duut. Ala 3.85. Bɛ kul wä kɛ rik la mi gɔr kɛ. Ban mi wä ciek kɛ tekɛ 385. Kɛ tekɛ 365. Puɔ̱ny cɛ nööŋ ɛ puɔ̱ny cik. Kɛ extension. Ala cɛn dee wä kɛ jɛ kɛ wä wut go̱r ni 385. Palɛ wä kɛ ŋu? Kiɛ nyam kɛl nya kɛ nya ci nɛ wä wä rɛ ciɛli. Tëëkɛ 375. La lɛ nya la puɔ̱ny cik cɛ bɛl. Cua jakä wä rɛc. Kɛ wut kɛ ŋut. But ɛn cä gɔ̱a̱r cä wɛn cä ni go̱r bä gɔ̱a̱r kɛ tɛ̈t dee cä jɛ kɛ bɛ jɛ loŋ gɔ̱a̱r tɛ̈t dee. Cä ni gɔ̱a̱r cäŋ lɔŋä. Ɛ ɣän Seventh Day Adventist. Ɔ ji̱ ɣän Seventh Day Adventist. Ci bi gɔ̱a̱r cäŋ lɔŋä. Okay. Thaŋ bi kɛn wä ji̱n mi ji̱ nɔŋ ni gɔ̱a̱r gɔ̱a̱r. Kä mi ci gɔ̱a̱r go̱o̱r go̱o̱r ni pal. Ba thaŋ kɛn bikɛ biɛt. Ala la jɛ bä cɛn la la mi nhɔkɛ. Cɛn la ri mi gɔaa loŋ mi nhɔkɛ ŋɔ ji̱ an Seventh Day Adventist. Ci mi ŋa̱c jɛ mi dee nhɔk. Jɛ lo̱ dee jiöŋ ni yɛ kä ci Seventh Day Adventist leny kɛ na ŋu. Mɛ bi la kɔdɔ mɛ bi lo̱ gɔ̱a̱r mɛ kɛ weekend jɛ lo̱ kɛ mɛ Saturday. Cä na liŋ riet mɔ ca jiök ɛ lɛny cä na ŋu ba la na mɛr lɔ jɛn ɣöö mi ci raan mi kɛn an ma loc bäŋ kɛ jɛ dɔ̱ŋ lo̱k ni ɣöö ba wee jɛ lɛny cä na. Cua kuɔk thi̱n kuayɛ jɛ mi kɛl mɛ ci nɛ ruac nyuurkä. Bi nɛ pal ɛ gua̱a̱r nɛr can tɔ kɔn jɔk ci warɛgani cɛ ku gɔ̱a̱r bä ci ku ŋuan warɛgani bä. Ban ŋot ɛ bä thilɛ mi ŋa̱thä kärɔ mi liɛŋɛ kä ruacdä mi gɔaa. Cɛ jiök mɛ ɛ latdɛ. Cɛ guic la go̱l rɔ jɛ lɔŋ cɛ jiök ji̱ mi can pal. Luny ɛ pal cu jiɛn wee kä ɣɔn. Luny ɛ jɔk cu wee la warɛgak ca lɛli ca accept. Haleluya. Kä wä kä rik lar cɛn ɛ ŋɛth ɛ. Kanɛ ŋa̱c la ciɛ ba cɔal jɔk ko kanɛ jiök kä puɔ̱ny ni mɛ ro̱ŋ ɛ pany. Ba ca jiök kä mi jiök ba program ɛ wä mi kuc mɛ tɔn. La thiec kɛn te cu rik lar ɛ pany ti ciɛɛr pany ciɛɛr. Bä wee duɔ̱ɔ̱rän ca jiök ni guur bä kulɛ mi guɔ̱rä prɔthi. Ala cä wä mi guɔ̱rä kilɛ kui̱c ti ciɛɛrɛ. Ɛ gɔaa ci kɛn ɛ ŋɛth mɛn ɛn cɛn ɛ ŋɛth. Kuɛl dan ɛ kuɛl ɛ jiök i̱ wee bä wee mi rial ɛ ŋɔak. Lɔcdä wä kɛ jɛ wä bɛ jiök ɣɔ̱ny tɛ̈ ci kila ti a tɛn. Kä ji̱n diɔ̱ŋ ɣɔ̱ny ci kila a tɛn bä ɣɔ̱ny tɛ̈ a tɛn cɛ thok ŋuak kɛ. Bɛ jiök kɛ wër mi guri ba thɔn ba kɛ rial wä. Kɛ kɔr path kɛɛliw. Cu ram mëë kuɔl ɛ lo̱k ram mëë kuɔl ɛ jiɛn ɛ muk tɛpɛ. Cɛ bi jiök nɛ di wä gan kun tɛ gɔr la wä gur wär gadu tɛ gɔr gan ni la ca gɛr tɛ rik la. Kanɛ ŋa̱th ɛ ŋut ɛ. Kä jiɛn wa kä mɛ gɛ ben gua la wär gan a ji̱ ti tɛ rɔ gan ŋut cɛ jɛ. Kɔp mɛn cɛ gɔr cɛ kulɛ jiök jɛ bi kɔp ni kun jɛ. Cäŋ kɛl kanɛ jɛ. Kan kɔp kanɛ jɛ. Luɔkɛ. Cä ŋot guɔ̱rä klɛp. Cɛ dee kɔn rɛw di ci lɔ jɔɔc ci ŋot guɔ̱rä kɛ weekend. Cä kɛ ben gɔny cä wä kɔn ti na ko ca kan wala ni gilari. Lath kɛ Sunday and Friday. Ko cɛn bi gɔ̱a̱r kɛ Saturday. Kɛn jɔɔc kɛ Friday. Kɛn kɛn di. Kɛn kɔp kɛn kɛ lath kɛ Saturday ni kɛ yɛ wuru waŋ ni kɛ. Mɛ ruac kɛ ŋi̱i̱c kɛ jɔɔk kɛ. Inɛ ɣɔn nɔnɔ tɛ wut mɛ kɛ kɔr wath. La ɣɔn ben ŋun bä kɛ Friday bɛl ŋun kɛ Sunday. Bä ɣɔn bä kɛ guɔr kä kuenä kɛ klɛl ŋun thaŋ guän kɛ Sunday and Friday. Cɛ bä ŋot cɛ bä luɔy luɔy dɔŋ la gak. Kä jɛn jiök mɔ ni thil kɛ bia cu diɛ. Cɛ moc kɛ maŋ mi jiɛk lɔ. Banɛ bä diaal cɛ moc ɛpni. Nyam i̱ gɔ̱n ɛ kɛn cɛ moc A plus kä jɛn kɔl mɔ kɛ moc C. Lar jɛn ɔ koc language student ɛ. But ti ɣöö i̱ dee A plus jɛ mɔ. A jɛn pek lɔŋ ŋädä kä ta̱a̱ guɛcɛ kɛ guɛcɛ kɛ jɛ duno cɛ thuk guɛcɛ dɔŋ ni ko cɛn pɛr cɛn a cɛn kɛ cɛ. Kɛ jɔk ca ɣɔn ku lat. Ci kɛn thiec dee department cɛ jiö ji̱n tɛ nyin kun ba process kɛ la lari lari. Cɛ wee duɔran kan na ŋa̱c. Wee tɛl mi kɛn ŋa̱c kɛn gua. Ɛn bɛl thiec ni kuäär muktab gua. Mɛ yɛ wä academic dean cɛ ciök ji̱n ca inaŋ kɛ gua mi kɛ wä ba nyin ku ba gɛ. Naŋ ni kɛ gua mi kɛ wä bi tɛt bi man cuk. Mɛ ben a faculty dean cɛ jiö ɛn mɛ ŋut mi ca guɛ. A gɔ̱r ji̱n bɛ la thuk ni class ŋut ji̱n a tɛl. Ɛn ɣöö ba duɔr gɛr. Ŋot dee thil mi ber liak jɛ. Mi dee ŋa̱c mi cä contribute kiɛ mi ca lat bä. A ram mi dɔ̱diɛn mi ciɛ nyuɔ̱n lök dee. Ala Kuoth jɛ lɛt na go̱o̱r nɔ bɛ kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛ jɛn dee a duɔr dee a lat. Ɛ bɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö jɛn tëëk ɛ luaŋ dee a duɔr kɛ jɛ cien kɛ nɛy dee kɔ̱kiɛn. Kɛ gua̱a̱th mëë wan kɛ ɣɔn duŋ teacher. Nɛy ca kuany ala bik a teacher tin dee ben la teacher gua̱a̱th ɣä ben in. Cua ja̱. Ca ciöt ya ja̱ ka di kɛn i̱ diaal regular. Ram ni ja̱th ciöt jiök ciöt jɛn. Ciöt kun naŋ rɛw. A yɛn ca yɛ man ki regular ca ja̱ ciöt kä ciöt education bureau. Ko ba ciöt kun ba kun nɔŋ bia ben ɣɔn kɛ ɣɔn ni ciöt. A jɛn gua̱th jɔk nɔmɔ kua nɛn ja̱ ɣɔk kɛ ɛn cä kun regular. Thil ram mi lɛr ɛ. Ca nyɔn na pal nɔnɔ mëë nyam ben jiök i̱ ca kɔn ca jiök kɔn ja̱ŋ tɛ kɛ regular kɛ tɛ wa kɔn. Jɛn nyam ni la ruac lo̱ŋ la ciök kɔn la kɛ la duny mi ŋäc kɔn. Ku ruac lo̱ŋ ba mi la duny mi lɛ kɛ lɛ ti ŋuan. Jɛn ciök kɔn nyuɔth ɛ gɔaa ɣöö Kuoth la duɔl la lɛ. La cä rɔ tëk la ɣöö ɛn tɛ cä graduate la regular kä jɛn tok la regular. Cuan kɛ ruadɛ. Nɛy diaal tin gɔ̱n ɛ kɛ cik dɔ̱. La ŋot kɔn ti ŋuan kɛ. Kä cɛ ɣɔn duŋ ti ciɛ tin ba tin di naŋ kɔ. Cɛ ɣɔn cɛ moc kɛ hope kɛ ti nyin ŋuan. La mɛn go̱rɛ bä la̱r yɛ mɛn la mɛn jɔak. Ɛ ɣöö a thuk duel gɔ̱rä kɛn kɔn. Duŋ ni ɣöö diɛ wä jɛ nyin ŋuan kɛn lar cikɛ graduate kuŋ. Ni ŋuan la kɛn ruac nin cikɛ ruac ci mɛn kɔn in group in 47. Raan wɛn kä Kuoth cɛ pal kɛ nɛmɛ, kä Kuoth cɛ pal nɛmɛ, kɛ nɛmɛ cɛ lɛl nɛ. Tɛ cɛn kɛ bi la̱t yɛ kɛn tɔ̱ kɔn diaal. Bi nɔ diɛ wä jɛ canɛ jɛ nhɔk bi kɔn tuɔk kä pal. Aleluya. Canɛ graduate kä pal an kɛ Kuoth. Kuɔn ɛmɛ thilɛ mi duŋ mi nyuth kɔn tɛ mɛ la ji̱n kä la ji̱n ni ɣöö ci Kuoth ci cia ruac. Cia ruac in Kuoth ci wä nɛmɛ cu lɛl nɛ. Thilɛ mi bi kɔn ɛ kek, but ci nɛ in ŋuan ci kɔn lo̱c. Thil jal yɛn ji̱n ni Kuoth dee la tɛlɛ lɛl kɛ pal kun. La pal ɛ mi di̱i̱t. La canɛ jɛ go̱r banɛ thuɔ̱k thi̱n. Kɛ mi kɔn thuɔ̱k thi̱n. Cɛn mi kɔn ɛ diɛɛr. Mi kɔn thuɔ̱k kä pal la wä kɔn thuɔ̱k kɛ bi kɔn ruac Kuoth. Cɛn duɔ̱ɔ̱r cɛn kɛɛl mi dee kɔn la dua̱a̱ŋ kɛ jɛ kɛ ŋa bi kɔn kulɛ ji̱. Kuoth jɛn bi kɔn ci ji̱. Mi kɔn ci ji̱ ni jɛ min kɔn diaal bi ka ci jɛ. La canɛ jɛ go̱r ci kɔn mi diɛɛr cɛn kɛ dee buɔ̱m buɔ̱m ci rut kɔn kɛ ci kɔn ŋɔak rut bat ci Kuoth cɛ kɔn lɔ. Ɛn ɛmɛ jɛn göörä di lar kɔn. Canɛ rɔ dan col kɛ mi cäŋ beny ŋuanɛ i̱ tëëk mi ŋuk kɔn wä nhiam ti. Kɛn kɔn duel gɔr kuc bat wä kɔn kɛ wä nhiam. Duŋni ɣöö canɛ tuɔɔk kɛ pal. Pal jɛn mɛ dan ɛ di̱i̱t, ɛn bä Kuoth bɛ yɔp gɛkɛ dan kä bɛ kɔn bo̱o̱r ɛ nyuan diaal. Dee nɛy ti ŋuan dee lat lɔaac ni di cia support, but cɛn bi lɛ moc kɛ gua̱a̱th ni gua̱a̱th ni. Bi kuäär bɛ kɛɛl ni diaal kɛ kɛɛl kɛ kɔn. Wat kɔn ni ci luaak Kuɔthdan. Banɛ kɛ cuël puɔth kɛ ɛ jɛn dee kɔn lɛ kɛ. Ci kɔn ɛ bi kɛ biɛli, ci kɔn ɛ bi kɛ biɛli, kɛ thilɛ mi guam mi dɔ̱ŋ dee kɔn lɛ kɛ. Ci kɔn lɛ kɛ bi kɔn dee nhial bi kɔn kɛ ni diaal. But banɛ pal ki jɛn kɛ bi kuäär Kuoth. Ɛ kual pua̱nydiɛn kɛnɛ mi ciɛn lɔ do̱r bɛ gɛrɛ. Kɛ lɔ ɛ tɛk kɛ bo̱o̱k in ciɛ moc kɛ gua̱a̱k in kɛ kuäär kɛ. Kɔn liŋ duɔth jɔw. Dee raan kuan lar i̱ cuëëdɛ kɛnɛ lat. Jɛn dee kɔn wä nɛ kɔn ŋuan ni la. Wä nɛ kɔn wä nɛ la. Jɛn kuäär nhial kɛnɛ piny, Gua̱di̱n, ku rɛy bɛ tɛɛr ku ci birthday ŋuan diaal ni wun ni. Gua̱di̱n, kɛnɛ kɛɛl kɛnɛ ku ci birthday ŋuan diaal ni ci lat ni wun ni kɔn kual kuan ni lat diaal. Kɛ kɛɛl kɛ däman la kɛ nɛn kɛ lat ni ba mi bä kɛ di kɛ gat ni lat. Dee nyɔk lar mal kɔn. Dee lar ci lɔc tɛth kɛ ci kuäär ni Kuoth. Kɛnɛ yop kɔn nɛy kɛ buɔ̱n di kɛ buɔ̱n di. Kä tɛth lɔcdä kɛ yɛ. Yɛn ɛ den ci nɛ invite, yɛn ɛ ci nɛ welcome. Dee lar a liak kɛ kulɛ. Raa kä ciötdä cualɛ Kuäthi Yuɔr Kuɔth. Kä tɛ tam ca kulɛ la mi tɔt kä mi ci ni la dee wi̱i̱ tɛth lɔcdä. Tɛ tam bi yɔ. Yɛn mi ɛn lar tɛth lɔcdä. Ala tin tɛth kɛ lɔcdä kɛ ruɔ̱n walä kiɛ kɛ ruɔ̱n ɛ ci wut. Yɛ dee gan ma dee kɛ pin wä kä cok kui̱ kɛn kɛn kɛ correct. Gula correct bä ci biɛ cɛ thɔl rɔ. So mi na mi wa ba ci na ben gɔr kɛ Gambɛl nyɔk ci codä. Cɛ wä diɛ ko ben kɛ nɔk bä gɔr. Cɛ jap wä bä tuŋ bi wä kä wuɔr wä tuŋ bi wä cɛ lɛ pɛl. Mɛni lɛ lɛ koli go̱o̱r yɛ koli lɛ jek cɛn bi jek thilɛ wee bä jek. Cua jek cɛ muc nɔŋ kɔn. So ko̱r ti Kuoth Nhial kɛ luaŋ. Ɛ ci thiaŋ ni wä ba mi̱i̱ni ba bɛ ɣɔn. Cua rɔ liŋ kɛ academy di. Mi ci academy di mi cɛ liŋ. Cɛ jiök gɔaa ciöt thilɛ, cɛ jiök thilɛ. Cɛ jiök ni sim ni gudi. Mëë nɛn nɛ nɛnɛ. Kui̱ kɛ kuɛ mi ti ni ŋuan nhiam. Thilɛ wee dee ŋa̱l jek. So mëë cɛ kui̱ cɛ jiök thilɛ dee kui̱ luny jɔk ru. Ala mɛ la lar kɛ duŋ Kuɔth. Ɛn cɛ ni ku believe wä bä gɔ̱rä teaching. Cɔ kui̱ ni wä bä gɔ̱rä agɛr. Mi ca agɛr pa lo̱k bä luɔc kä war bä. Nɔ kɛ lɛth wä kɛl bä gɔ̱r. Nɔ bä bä nyuur nyɔk bä nyuur nyɔk. So cua ku ti wä tu wä. Ɛn kam yeny kɛ wara bɛ luc. Cɛ wä thilɛ kɛ ɣän bä wä. So mëë cɛ nhiany ti la nɛ mɛ cu mi tɔt bä la kuɔth yuak kɛn. Kiɛ cɛ lɛ wä lɛ wä nhiam bä bɛ lɛ wä. Ciɛ cua Kuoth Nhial cua la tɛth lɔaac bä kɛ duɔ̱ɔ̱p. Ɛ nyɔk tɛth lɔcdä kɛ yɛn bi luaak Kuɔth. Min tɛth lɔcdä kɛ yɛ ɛ ɣöö tëëkɛ thiec mi cɛ thiec mi thaak. Gua̱a̱r mëë ci ko̱r yiëth kä Sudan. Gua̱a̱r tëë raar tëë ji̱ ja̱a̱n tëë wi̱c yɛ lɛt thi̱n tëë ji̱ ja̱a̱n. Ala mi ko̱r tëë rɛy ja̱a̱n mëë ci ko̱r yiëë. Ala jɛn tëë rɛy ja̱a̱n jɛn wä raar kɛ na ja̱a̱n thi̱n na rɔ kä nuɔ̱ɔ̱ri. So ta̱a̱ ci tuɔɔk ɛ cua guic ɣöö dee nɛ. Nɛn mëë jɛ wä cieŋ ni dɔɔr. Mëë jɛ dɔɔr cieŋ cɛ rɔɔdɛ liŋ kɛn däman mi ŋäc kɛ rɔ mi kuäär mi dee ma luth. Ci däman ɛ yɔt kä then ci däman ɛ wä lo̱r thurbil. Mi ja̱ŋ. Mi ci ja̱ŋ wä lo̱r thurbil ja̱ŋ ɛ naŋ dhɔr. Dee wä te dhɔr jɛ dee ni pɛth dhɔŋ ŋa̱th. Ɛn mi cɛ wä carɛ kɛ wɛ. Lan a guic cäŋ gɔ̱a̱rä. Cäŋ gɔ̱a̱rä kä thilɛ gua̱a̱r. Lan a guic bɛ wi̱i̱. La gua̱a̱r cɛ guic cɛ ŋot tɛk. So mëë ji̱ luak kɔ mëë cä ŋɛ thiec min pal kɔ bia Kuoth lɛŋ kɔ ji̱n tekɛ luaŋ. Ɣöö go̱o̱r ɣöö bɛ ŋa̱c ɣöö gua̱a̱r tekɛ kiɛ cɛ ti. Go̱o̱r ɣöö bia Kuoth lɛŋ. A thok, at that time mëë ci ji̱ luak Kuoth pal kä Barumado. Ala kan 2 week kan ŋɛ nam. Cua liŋ nɔ gua̱r jɛ wä Unity. Mëë cɛ gua̱r liŋ gua̱r wä Unity. Ci ba tɛth. Ala cɔk kui̱ ni proth dee ben ŋi̱ ji̱ dhuaar tëë dee wul jiɛn wi̱c jɛn dee wul wä yun mi. Cɔk kui̱ ji̱ dhuaar bä. Cu lɔcdä ŋut dee dee. Cɔk kui̱ dɔm ji̱ dhuaar mi. Ala kɛ pay bäŋ mɛ nɛ wal tɔ. Ci ji̱ dhuaar cu ri dee mat yun mi. Ɛn te ɛ ɣöö gua̱r ci lɛl ŋut yun mi kɛ ta̱a̱ mɛ. Ɛ ɣöö te ca lɔ ka̱n kä yun mi. Ram mi ti kui̱c mi ni wun ciɛ kän yun mi ciɛ naŋ kä nɔt. Ala te jakä yun. Jakä a ca rom ji̱. Ko̱n a dee la rom a liak kɛ kun ya. A nyɔk teth lɔcdä bä kɛ my mother, la my auntie. Ala ma len jɛ nɔ. Nyathɔt. Ala nyathɔt ni nyɛ ko̱r. Teth lɔcdä kɛ yɛ kɛ ɛ situation ni kɛ solve kɛ. Tëë cucä ni kä 5 year, up to 3rd year, ɣöö cɛ kɛ thɔl. Kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ lar Kuoth ni la tɛth lɔaac. Ɣöö cäŋ tëë riɛŋ mi ci tuɔɔk mëë thaar. Ɣöö tëë riɛk ci tuɔɔk di kä yɛn diaal ŋäc yɛn mëë ci tuɔɔk cäŋ. Kɔn ɛ kɔn ŋäc kɔn ɛ ti diaal luɔ̱ŋ rɔ̱ Kuoth Nhial. Ɣöö luɔ̱ŋ kɛ riɛn ni Kuoth Nhial. Ɣöö ɛn bä, ci lɔcdä jath ɛlɔ̱ŋ. Ŋa̱c yɛ mi cɛ rialikä ɛnɔ. Dee kɔn thiec ni Kuoth Nhial kɛ ɣöö bɛ nyathɔt kɛnɛ ji̱ duaar bɛ lɔcdiɛn jaak go̱o̱r. Kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ, ɛ jɛn dee lar ɛn, ni ɛn lar ɛ tɛth lɔaac ti. Kɛ ko̱n ɔ, bi gan maar, tin graduate kɛ ruɔ̱n walɛ kɛ. Ɣöö mɛn bi kɛn ɛ lat bä, bɛ pa̱a̱r kɛ mɛn bä lat. Ala mɛn bi kɛn ɛ lat, bi lɔcdä tɛth kɛ bä, bɛ pa̱a̱r kɛ mɛn dee lat. Tɛth lɔaac in dee lat. Ɛ ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱p in dee lar, tɛth lɔcdä kɛ yɛn diaal, yɛn i̱ dee ji̱ luaak Kuɔth, nyɔk tɛth lɔcdä kɛ ma̱a̱th ɣɔrä, kɛ cɛ yop. Kɛ cɛ yop. Ɛ nyɔk ca wä mi ci kuɛn bä di lar cä kuɛn. Ciɛn cä kuɛn. Man dhɔrɛ, ɛ ran ciöc kɛ kɔn kɛ. Diɛ wä kan nɛn ni mɛn diɛ dɔ̱ŋ cɛ wä rɛ. Diɛ cɛ ciɛn. Ɛla gɛr gɔl, min ba nɛn ni. Cɛ kɔŋ ni, cɛ kɔŋ ka jiö. Da̱thin gat tɔ, da̱thin da̱a̱ guɔ. So, ya, ji̱ lɛl kɔk i̱ guɔ, gɛr kɛ ma jɛ. Mɛn ba ni, cɛ ciöt rɛ bɛ kɛp, cɛ jiö ŋa̱r kɛ. Ko̱nɔ, ɣöö ɛn cä kuɛn. Kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ, ɣöö ɛ ram kɛl kɛ yɛ kɛl. Nöö mɛn dee yɛ lim kɛ jɛ, ɣöö kɛ ruɔ̱n walɛ kɛ. Cɛ guic cɛ bi ɛ wee cɛ wur kɔn. Mi ɛn lar pal tin cä pal kɛ 7 day, kɛ ruɔ̱n walɛ kɛ. Kui̱ kɛ lɔ. Mi ɛn lar pal tin cä pal kä Gambɛl 7 day. Kui̱ kɛ lɔ. Ci kɛn wäl cɛ guic ruɔ̱n walɛ kɛ. Mɛn kuɛ lar nɔ kɛ jɛ. Ɣöö ɛn min jakä kɛ ɣöö bi pal ɛ dap kɛ ruɔ̱n walɛ kɛ. Go̱o̱r ɣöö bia Kuoth Nhial thiec. Kɛ ɣöö ɛ ɣöö nhiam bä Kuoth dhɛl lɛ dikɛ. Kɛ ɣöö min tɔɔt ɛn cä jek cäŋ ɛ dhiri bä wal Kuɔth dhiri kɛ ɣöö bä kɛ ti̱i̱. Kɛ ɣöö min tɔɔt ɛn cä jek cɛn bä guic i̱ bä weth kɛ duɔ̱ɔ̱m i̱ jek. Kɛ ɣöö mɛ luɔtdɛ ɣöö mi ci pal mi yɛ kuɛ. Min dee ɣɔw. Mi ci ɣɔw dee ti ŋuan dee kɛ wä tɛth. Ti ŋuan mi wä kɛ wä tɛth kɛ ɣɔw. Kɛ ɣöö bä kɛ wä weth kɛ duɔ̱ɔ̱m i̱ jek. Ɛ nyɔk bä liɛmɛ yɛ kɔn diaal kɔn i̱ di nyuur guɔ̱mɛ. Ala min ci nɛ käm raar. Di̱t ɛ kä kui̱. Kɔn bi yɛn Kuoth thiec kɔ bɛ nɛ upgrade. Kɔ ɛ tɛ ala kɛɛr ti kɛ dɛ. Ala gɔn. Ɛ tɛ gɔn ti kɛ gɔn cɛ ri̱w ni. Kɛ gɔn mi duun tɛ baŋ. Ci duun tɛ baŋ ɛ tɛ. Go̱r ɣöö bi nɛy tëë gɔn mi ben ɛ bä. Thiecɛ Kuoth Nhial kɔ bɛ nɛy ben, kɔ bɛ nɛy gam nhial. Ala step in ci nɛ kuany. Nɛy bi step in dɔ. Ɛ? Nɛy diaal ti nyuur ni ruɔ̱n walɛ ni kɛ tha̱a̱ŋ kɛ ci nyuur. Ɛ Kuoth Nhial, ɛ kɛ jak ɣöö di, ɛ kɛ jak ɣöö min ci kɛn ɛ luäŋ, ɛ Kuoth Nhial nyuur. Ala mi ram mi ci nyuur, ɛ cäŋ ci ma kɔn. Kä ram ci nyuur kä tëë 7 day. Ɛ Kuoth Nhial a nyuur luäŋ ni ni nyuur ruɔ̱n walɛ. Ɛn ni cäŋ cä ruac bɛr, ɛn ni a lɛp. Kua ji̱ dee cuɔ̱ŋ yɛn ley ni ŋuan kɛ kɛn dual kɛ ri kɛn pi̱i̱c wa dɔ̱ŋ cäŋ. Kɛ ɣöö nɔ kɛ nhiam la̱rä Kuoth tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Kɛ cä cuɔ̱ŋ yɛn lun ŋuan. Kuoth cɛ pal wun cɛ liŋ bän mi ŋuan mi cä ŋuan lɔk kɛ gua̱a̱n cä wä. Ɛn ma la la̱r. Ɣöö ji̱ luaak Kuɔth kä thɛlɛ nɛy kä Gambɛl wun kɛn ɛmɔ. Kuoth cɛ pal wun cɛ liŋ, cɛ liŋ yɛn diaal. Kɛn kä ji̱ kɛn i̱ ɣöö kɛ. Ɛn mi cä wi̱i̱ carɛ kɛ kui̱dun kɛ ka̱n ɣöö cɛ kɛp kɛ jɛ. Nɛn ɛ wiɛɛn. Ɛ nyɔk mi jiɛk ɛ lɔc ɛ lo̱ŋ kui̱ maar kɛ maar. Kɛ mi cä li̱w. Ta̱a̱ bɛ lɛ cuɔ̱ŋ. Bi ŋa̱c jɛ bia ko ci kɔn lɔk ko ci kɔn ŋa̱c ci kɔn ci ŋa̱c ci kɔn ko kɔn i̱ ko kɔn ko yɛ. Cɛ lɛ cuɔ̱ŋ yɛn. Ko nɔnɔ. Cä tuɔɔk ci department mi cɔal i̱ tuɔɔk. Tuɔɔk kä bä la kɛ person mi cɛ rɛy cɛ wä jɛ jɛ la cɛ wä. Mi mɛ cɛ gɔr di slogan dɛ kɛ. Cɛ gɔr di tɛ jiɛn kam kam. Nyɔk pi kɛ kɛ bia pal. Ti ne kɛ kɔn. Ta̱a̱ ti kɛ ne cieŋ ta̱a̱ ta̱a̱. Kɛn man di cieŋ kɛ liŋ rɔ diɛl. Kɛn dee ci kɛ nyɔk. Mɛn dee raar kɛ ji̱ duël gɔ̱a̱r kädä mɛn nɔmɔ ta̱a̱ thi̱n. Ji̱ duël gɔ̱a̱r la kɛ ciöt Kuɔth Nhial. Kä la riɛk ciöt mi. La mi ci nyuur kɛ ji̱ tɛɛr. La dee riɛn kɛ riɛn mi thi̱n kɛ riɛn mi thi̱n. Cä la rɔ Kuoth Nhial. Puɔ̱nydɛ lɛ rɛl a tuut i̱ ɣöö mëë cä lɛ bi lɛ kä kɛ wɛɛr la ɣöö mëë cä lɛ lɛ kä cä ji̱ la ɣöö ala ɣöö ci puɔ̱nydɛ cɛ kuɛɛr dɔ̱ŋ. Ci duɔ̱ɔ̱m a kɛɛl thi̱n kä ruaadɛ, kɛɛl kä ruaadɛ muɔc jɛn ci duɔ̱ɔ̱m thi̱n kɛɛl la. La cä pal liŋ cä wee Kuoth Nhial gua̱a̱r di. Kɛɛl cä duɔ̱ɔ̱r jɔ̱ɔ̱r ɛnɔ man i̱ tuun. A gua̱a̱ mani mëë ci puɔ̱nyni kɔ ben ben. Ala ŋa̱th ben kɛ jɛ pel cɛ lɛ kɛ cɛ lɛ cɛ lɛ. A gua̱a̱ mëë ci puɔ̱nyni kɔ ben ben la kui̱ ji̱. Kɛ ciöt Kuɔth. Kɛ Kuoth Nhial kui̱ jɛ. Inɔ mëë cä ben gɔ̱a̱r bani mëë cä kɔ. Ciöt ca cɛ kɔ. Mëë ca ciöt jakä warda cä ben kä kɔɔl i̱ gua̱n mɔnɔ. La ɣöö kuan ben ɛ ci nɛ ben kɛ jɛ gua̱n mi thil mi ba jɛ cä jɛ ben kɛ gua̱n. Kɛ ciöt ca gɔ̱r i̱ dɔ̱ŋ mɔ ca ci nɛ yɛ kɔɔl i̱ gua̱n mɔnɔ. La ɣöö kä kɔl a tɛl ɛ liŋ kɛ thɛɛr riɛk cä ji̱ ji̱ go̱ny kɛ mɛ go̱ny nɛ diaal kɛ jɛ la ɣöö mɛ go̱ny nɛ diaal bi ni nyuur la ɣöö ŋa̱c ni jɛ ca gɔ̱r kɛ. La ɣöö mëë cä gɔ̱a̱r la ɣöö ci nɛ ti kɛ run da̱a̱r la ɣöö. Wä ci tekɛ cɛ yuk kɛ jɛn gua̱th bɛr. Kɛ wä mi nhɔkä kɛ tim loŋ rɛy tëkä. Kɛ wä kɛ guay ŋuɔ̱t ɛ ran ma Kuoth ɛlɔ̱ŋ. Bɛn kɛ bi thɔl thɛk. La pɛstɔr yɛ dial di nɛy kɛɛl. Ni kɛn na Kuoth ɛlɔ̱ŋ ni kɛ jɛn tam ni da. Ni wä kɛ gua̱th ɛmɛn. Cɛ rɔ bi ŋuic ɛn ɣöö cä nan kɛ Kuäär ni Jesus mɛr. Kä ŋotdɛ kɛn Kuäär ni Jesus kɛn rɔ naaŋ kɛ kui̱c mi dee lar ni ɣöö a liak kɛ. Kɛ riɛn rɛwdɛ mi nhɔk ɛn ɣöö bä lar. Ɛ message mi dee thil mi jɛ kɛ pal kɛ ɛ message mi ca thil Minister of Education. Wut in cɔal i̱ Tut Juak. Kɛ message mi ca lar bun wut in cɔal i̱ Puɔth Wuɔl. Ɛn ɣöö kɛ 2008 kä Buny. Ba ram kɛl kɛn i̱ ti graduate kä Compass College ba naŋ kä Walaga University kɛ mi cɔal i̱ upgrading. Mɛn dee ku lar yɛn ji̱ luaak Kuɔth. Ɣöö go̱o̱r ɣöö dee palun dee thiec in ɣöö ram in tin a leny kä college thɔŋ mi kɛ 4 point. Ran luaak Kuɔth kɛ kɔn kɛɛl la jɛn elder in ti kui̱ yiëë cɔal ɛ Gɔluak Anɛr Jɔak. Kä ti nɛy ti kɔ̱kiɛn bäni ti la ji̱ luaak Kuɔth bäni ti ti kɛ point ti gɔw bäni ti ti kɛn kɔrɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, mɛn dee kul thiec i̱ yɛ ɣöö Gɔluak Anɛr cɛ gɔ̱r ala citizen kä Ethiopia kɛ scholarship. Ɛ ɣöö dee kɔn tribalism ki dee nath dee kɔn ɛ woc. Ca dee lar ni ɣöö kɛ ɣöö ci citizen ca dee kam baŋ kɛ kɛn baŋ thon. Dee kɔn pal kɛ ɣöö dee baŋ thon dee kɛn kɔn jok. Kɛ ɣöö thaakdan wëë lo̱ŋ, department ta̱thi̱n cɛ thok kä social science. Kuɔl a Kuɔk Ka̱th Ji̱ Pɛk. Slogan dä min cä gɔ̱r. Cä gɔ̱r ni ɣöö ɛn walɛ cä kuäär Kuoth cä jɛ la̱t lɔaac. Mi la̱r jɛ lɔaac kɛ jɛ ɣöö cä ruɔ̱n kɛl ca mi̱th. Ni cɛ nyun ɛ kɛl, nyun ɛ kɛl kɛ Jɔ̱ɔ̱n Bɛ̈t kɛ Dɔluɔth Dhuŋ kɛn baydä cɛ nyun ɛ kɛl. Grade 10. Ɛn cua ci wä kä college. Mëë cɛ wä college cɛ muc kɛ TB plan. Cɛ wä kä Jubɛ, cɛ wä mɛ mëë cɛ dol gɔaa, dol wal ca guɔr. Mi ci juɔc mëë cɛ wä gɔaa. So cɛ wä duun jɔk la cɛ dol gɔaa kɛ cɛ kɛ mɛ. Walɛ cɛ nhɔk ni wä bä thok kɛ ni wä. Kui̱c män dee la ruac lɛ kɛ. La pärɔ päl lɔcdä baŋ la ɣöö la a go̱r ɣöö dee kɛ. Ya na jɛ bä ɣöö dee yɛn luäk ɛ jɛ. Ya, la di̱t mɔ cä kɛ dɔ. La ciɛ ta̱a̱ dup wä ro̱l nhial. Ɛn cua la Gatluak Mayian Gatkuɔth. Kɛ kɔr run in da̱ŋ rɛw tëë ci wä cä kuɛn. La wä cä nɛy ni kɛ gatda. La wä nɛy gua̱a̱r dɔɔn a dap kɛ kɛn kɔr run tëë kɔn. La gua̱a̱r dɔɔn a nɔmɔ. Ya, ala wä lar kɛ tɛth lɔaac. Ɛn mi la mi ta̱a̱ kui̱ thok mi. Ala wä la yua̱tdɛ. Bä ciɛ piny thol bä jiök ga. Mi jɛn mɛ wä mɛ cɛ lɛ lɔŋ. Mi jɛn la tha̱a̱ŋ walwal. La walwal mɔ la kɔŋ cakɛ. Bä gan mari tin jɛn la kɛɛl. Rɛydiɛn nɛy ti la wä lɛ nɛy la ben. Nɔmɔ na̱r kɛ tɔ̱ lɔaac. Kuɛ nyuur. Ŋa̱th jɛ ɣöö ɣän puɔ̱nydun. Cɛ lɛ mi dɔ̱diɛn mi dee lar bolä. Ni ɣöö a liak tɛk Kuoth. Amen. The first victory with God. Ya, guandɔŋ, ya, guamɛ. Guandɔŋ, ya. Ya. Jɛn ɔ te cuŋ ni kä guɔ. Ciek ni te kä derɛ wi̱c. Dada. Kɔ ca lar ci na ruac lo̱ŋ ɣän dee ruac. Tɔ. Mɛ jɛ kulɛ ca lar. Ɛn mɛn te jɛ kɛ bɛc. Jɛ kɛ jɛ bɛc. Ɛn gɔ̱rä kɛ wi̱i̱ kɛ. Tha̱a̱ŋ wä mi da̱ŋ wä pal jɛ cɔw. Da̱ŋ wä bi jɛ mi Baibol ca. Ja. Ci dɔ̱ŋ bä lat bɛ lɔ ba̱ny piny bä la pal. I̱ yɔ jɔɔn wä. Mi jɛ lo̱c jɔk ɛ piɛŋ mi jɛ a jiɔ ja̱ nya lo̱c mi jɛ Kuoth ɛ thiec ba ka̱mä. Mi cä jɛ kɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ run ŋuan ti gua̱rä bɛ ka̱mä mi cia. Jɛ lar ɛ mi cä jɛ kɛ bɛc. Mi jɛ Kuoth nya jɛ lar ɛn gua̱rä kɛɛl kɔn gɔm tuan. Kɛ kɛ dɛr. Jɛn gua̱nɛ. Ɛn kɛn kɔn i̱ di dɔ̱r jɔk. Cäŋ cɛ lɛl a wec ɛmɔ, lɛl a wec dɔ̱diɛn. A lɔcda a cia luk a ta̱a̱ la rut kɛ pec ciani. Bi raan ben dɔ̱ŋ bɛ gak bee kueth. I̱ yɔ bi Kuoth bee pa̱r bee go̱r ɣöö nɛnɛ duuk kɛc bä. Nyuan gua̱a̱th ɛ ta̱a̱ thi̱n cɛ kɛ jɛ lɛc. Wä thi̱n bi thääk ŋa̱c ɛn i̱ ti ŋuan lan a kueth. Kä gua̱a̱th ɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ mäth däbiɛth. Ɛ mäth däbiɛth mi kä raan kɛn i̱ pal kɛn i̱ ka̱m raan tɛk kɛ pɛth. I̱ yi̱k. Ci dɔ̱ŋ dee raan i̱ pa̱t baŋ mi ci lɔcdu lɛ ti yɔ. Ti yɛn gaa ba jɛ Kuoth cä lat la yɛ dan ta̱a̱ ka̱c bi lat kuɛ jɛ. Ni ci Kuoth jakä thuk. Ni ran la cie bä rɔɔdɛ wuri. Kɛn te ca normal. Wä ca go̱r wä cän bä gak wä lat ni na kä. Kä ca lat ni na kä lo̱k lat ni rɔɔdɛ kä. Wä mi cä kuɔn ni mi cä yak bä jiɛn thi̱n bä nyuur cieŋdä. Mɛ cä kuɔn ya cä ti a lɔcdɛ cia lät. Kiɛ mɛn juey te puɔ̱nydɛ blood pressure jaŋ ni jɛ kuɛ ba normal. Kä jaŋ ni jɛ kuɛ ba pa̱c cieŋ an wan gak ni cieŋ puc cieŋ duɔr pal piny. An mal a gak. Ni ci Kuoth Nhial cɛ rial kiɛ kɛ lɛ kɛ ti nin kɛ kɛ mi gɔaa lo̱ŋ. Mi ci raan wä kä warda ni ɛn te mi ca liŋ cɛ thok ci thok liŋ kɔn la jiɔn ni cu jiɛn kä thirɛ. Kɛ lo̱k jiɛt di ɛn la nuäärä yi bɛr kɛn buny. Bi nɛ ma lat ɛ kɛ nuääri jiäk ni gɔaa lo̱ŋ. Ciɛ raan ja cu bä pal bä kam raar kɛ path cäŋ cɛ kɛ gaa. Bä nɛy run liŋ kɔn ram bɛ ŋun bɛ ŋun ji̱ Kuɔth. Guɔ mɔ jian thi̱n kɛ Kuoth a moc kɛ ram mɔ. Bi nɛy kɛ kiɛn kɛ kɛ lo̱k. Ɛn cual ɛ ruac. Nɔn mɛn cä gɔ̱r cä la ram Kuɔth cä la run ci thuɔ̱k ɛ di. Kɛn a maar ɛ ta̱a̱ a maar cä ti run. Maar ti ka kɔn. Cɛ luäk ɛlɔ̱ŋ cɛ gaat thɔrɔm ci nɛy ti kɛl kɔn. Gunɔ run diaal ti ci nɛy kɛl kɔn Kuɔth. Ci ti nɛy kɛl kɔn gua̱a̱r ci ti nɛy kɛl kɔn. Mal kɔn. Mal kɔn. Ci lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ tin diaal in ca lar. Dämɛ go̱o̱r wä bä ŋuɛ̈tni tin cual i̱ First Pany dee bä ŋuɛ̈t gua̱a̱th. Gua̱a̱th mɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ First Pany.